لمن التويل ويدين لسوء السبيل ويفيد على كل مبين كل بما يرد وعلى من أشرب ناصر خصوصا إلى المؤلف الشهد الصمد فالإنباني سوله وفروه إخواني في الدين والدنيا. السلام عليكم يا أهل الإسلام لا حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهدي قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد وآله وصحبه وإن التعليم والتعلم والنفع والانتفاع والمذاكرة والتذكير والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله سنة رسوله والدلالة على الهدى ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه بعلوم مشايخنا ومشايخكم وعلومكم في الدارين آمين. Dan lagi kata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala wa yustahabbu talqinul mayyit ba'da dafni wa du'alah. Dan sunat ditalkinkan mayit itu kemudian daripada ditanam dan sunat mendoakan bagi mayat itu. Dan lagi kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala wala ba'sa biqiraatil Qur'an 'alal qabri. Artinya tiada mengapa dengan dibacakan Quran atas kubur itu. Yakni sunat dibacakan Quran di atas kubur itu. Seperti kata Imam Muhammad bin Ahmad Al-Mirwazi rahimahullahu ta'ala, sami'tu Ahmad bin Hanbal yaqul idza dakhaltumul maqabir faqra'u bi Fatihatil kitab wal mu'awwidhatayn wa qul huwallahu ahad waj'alu thawaba dzalika li ahli maqabir fa innahu yusilu ilaihim. Telah aku dengar akan Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu berkata, apabila kamu masuk akan tempat kubur itu, maka baca olehmu akan Fatihatul Kitab dan Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas dan Qul huwallahu ahad. Dan jadikan olehmu akan pahalanya itu bagi segala ahli kubur, maka bahwasanya adalah yang demikian itu sampai pahalanya kepada mereka itu. Nah, sekurang-kurangnya baca Fatihah 4 biar kita lah. Setelah baca salam kepada ahli kubur. Karena ujar Imam Ahmad bin Hanbal itu sampai kepada ahli kubur itu. Dan lagi kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, Ausa ibnu Umar radhiyallahu anhuma annahu idza dufina falyuqra 'inda ra'si Fatihatul Baqarah wa khatimatuha. Telah berwasiat Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma bahwasanya bila ditanam akan dia maka baca olehmu pada kepalanya permulaan surah Al-Baqarah yaitu alif lam mim dan kesudahannya. Apa nama rasul kan? Habisannya itu dibaca waktu sidin berwasiat apabila ditanam sidin dibacakan itu. Wa kana alaihi salam marra bi qabrain. Fa qala alaihi salam adabun yasir فأخذ جريدة من نخل وشقها نصفين وغرس كل واحد منهما على قبر فيقال يخفف عنهما العذاب ما لم يجفا هكذا في المضمون للغزالي. Dan adalah Nabi SAW lalu ia dengan 2 kubur, maka sabda ia adalah orang yang di dalam kubur ini disiksa sedikit, maka mengambil Nabi SAW itu akan pelapah korma yang hijau daripada pohonnya dan membelah ia akan dia, maka jadi 2 karat dibelah 2 dan ditanam akan tiap-tiap satu daripada keduanya itu atas kubur, artinya diandak nih. Maka bersabda ia Nabi, diringankan daripada kedua mayit itu akan siksa selama belum kering keduanya itu. Nah, biasanya kita mandaki kembang lah, hias daripada pelapah korma tadi.
Demikianlah tersebut di dalam kitab Al-Madmun bagi Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Nang tersalah tu ke kubur mandak kembang aja bacaan kada, Fatihah kada, salam kada, mandak kembang bulikai lagi. Nang timbay macam-macam. Kenapa jadi Nabi mandak itu nih jadi contoh supaya itiba bagi kita umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau Nabi nama andaknya pasti sudah. Jadi kalau kita mandak tuh pastilah itu tuh doa. Mudah-mudahan kita mandak ini karena itibak kepada Nabi. Mudahan nang ahli kubur ini, nang diandak ini diringankan azab oleh Allah atau diangkat azab oleh Allah. Nang orang ini tadi Nabi nang mandak, tangan Nabi nang mandak, maka pasti tangan kita bang nang mandak kira-kira bisa kabul bisa ada. Nah, menangka itu kayak apa? Mandak itu tadi nyatakan Rasulullah. Ingatakan ini sunnah Nabi dan hakikatakan memandak ini kadainya nah kayak apa gitu. Mun kita memandak kada tentu. Memandak orang nama maksiat bisa tambah azab lon ahli kubur. Kalau memandak tadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pasti itu sudah. Nah, memandak kita mandak ini harus paham nih. Karena ini gawian Rasulullah bayangkan hadirakan memandak ini hakikatnya kadainya. Hakikatnya lah di dalam hati, tajak dalam hati. Memandangnya siapa gerang dulu. Tajak itu bujur-bujur. Hakikatnya ada kita. Hakikatnya adalah daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka hasil nang diandak kita tadi. Nah itu nang hendak nang sebagaimana sunnah Nabi. Sunnah Nabi itu zahirnya kayak itu. Terkadang minta maaf orang ini sunnahnya aja nang zahir, nang batinnya itu kada diperhatikan. Zahirnya bagus sudah sesuai dengan sunnah, tapi nang mandak sorong kira-kira kayak apa? Sempurnalah mutabaah. Sedangkan mutabaah itu zahir dan batin. Zahirnya sesuai dengan kelakuan Nabi, batinnya pula hadir lawan Rasulullah, hadir lawan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Artinya mutabaahnya itu men plus zahir dan batin, atau jika bahasa kita lampu itu men plus benyala atau lampu biar nampuruk lampunya tapi berkait main plusnya pas andakannya jangan dipaling-paling itu menyala. Nah, sama tadi itu akan hasil. Dan berkata Imam Nawawi rahimahullah taala istahabbal ulama qiraatul Quran indal qabri wasta'nasu lidzalika bi hadisil jaridatain. Kata beberapa ulama yang besar-besar, sunat membaca Quran pada kubur dan jinak hati mereka itu bagi yang demikian itu dengan dalil hadis 2 pelapak kurma yang ditaruh Nabi sallallahu alaihi wasallam di atas kubur di dalam hadis itu. Dan ia berkata, apabila sampai manfaat kepada yang di dalam kubur itu dengan tasbih 2 pelapak kurma itu, padahal ia basah keduanya itu, maka didapat manfaat bagi mayit itu dengan sebab dibaca akan Quran pada kubur itu terlebih aula. Kalau kelapa kurma nang basah bertasbih itu manfaat lawan orang nang di dalam kubur, apalagi dibacakan akan Al-Quran itu lebih lagi manfaatnya. Dari itu apabila ada orang mandak kelapa atau daun ataupun kembang nang basah itu jangan diambil. Ulun mandak sih toh, lalu pian ambil berkat ya ada boleh itu menang sudah karing kada ambil berkat. Biasanya ambil di wadah kubur-kubur wali itulah. Jangan nang basah itu, menang basah itu berarti kita memutus pahala orang nama andak tadi. Ada boleh itu. Mun hendak tuh ambil tambahin lagi. Nang asal misalnya 10.000 aja 100.000 anda kan niatakan aku mengganti ampun ikam nah. Jangan mengambil berkah tapi orang masih basah lagi jangan. Tidak boleh. Karena membaca Quran daripada manusia itu lebih besar dan terlebih manfaat bagi mayit daripada manfaat tasbih pelapah korma itu. Dan adalah hamba nukil, hamba nakal, pindah perkataan Imam Nawawi rahimahullah ta'ala ini daripada risalah yang bernama Al-Amin Fintifa'il Mayyit bil Quranil Azim bagi Al-Allamah Syekh Abdul Rahman At-Tahawi rahimahullah ta'ala. Dan disebutkan di dalam kitab Maghfiratul Ghafur fi Ziyaratil Kubur wa wad'ul wardi war rayyahin 'alal qubur hasan li'annahu madama rabban
yusabbihullaha wa yakunu lil mayyit bitasbihihi unsun. Dan menaruh bunga mawar dan selasih di atas kubur itu sunnat yang terlebih baik, karena bahwasanya selama lagi basah bunga mawar itu, kembang-kembangan daun-daunan nih, dan daun selasih itu, maka mengucap ia tasbih akan Allah Ta'ala, dan adalah bagi mayit dengan tasbihnya itu dapat kesenangan dan kesukaan, artinya dapat manfaat. Dan lagi berkata Syekh Muhammad bin Ali Al-Qattan rahimahullahu ta'ala di dalam risalah itu, dan berkata kebanyakan ulama daripada madhab Imam Syafi'i dan madhab Imam Malik dan madhab Imam Abi Hanifah, bahwa sampai kepada mayit itu pahala membaca Quran. Dan dengan dia itu mengata Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu, kemudian daripada ia mengata bahwa membaca Quran di atas kubur itu bid'ah asalnya nih. Bahkan dinukil pula daripada Imam Ahmad bin Hanbal itu bahwa sampai pula kepada mayit itu pahala tiap-tiap suatu daripada sedekah dan sembahyang dan puasa dan haji. Asalnya Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan kadang-kadang boleh atau bid'ah membaca Quran di atas kubur, dan akhirnya Sidin merubah pendapat Sidin karena mengikut pendapat tiga imam ini. Lalu Sidin sampai pahala tiap-tiap sesuatu daripada sedekah dan sembahyang dan puasa dan haji. Kita membadalkan haji nih, dan i'tikaf dan baca Quran dan zikir dan segala ibadah yang lain daripada yang demikian itu daripada beberapa ibadah. Dan dinukil pula akan yang demikian itu daripada beberapa jemaah ulama yang dahulu-dahulu radhiyallahu anhum. Dan dinukil pula daripada Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu bahwa memberi manfaat bagi mayit dengan dibacakan baginya akan Quran. Dan telah baca Imam Asy-Syafi'i rahimahullah ta'ala akan Quran pada kubur Lais bin Sa'ad radhiyallahu anhu, Imam Lais bin Sa'ad radhiyallahu anhu. Dan lagi ia berkata dalam risalah itu, oleh Syekh Abdul Karim Asy-Syalusi radhiyallahu anhu, kata Syekh Abdul Karim Asy-Syalusi rahimahullah ta'ala, bahwasanya orang yang baca Quran itu jikalau ia berniat dengan membaca Quran itu dahulu daripada membaca Quran itu akan bahwa adalah menjadikan ia akan pahala baca Quran itu bagi mayit, itu niscaya tiada datang pahalanya itu karena akan mayit, karena ia menjadikan akan yang demikian dahulu daripada hasil baca Quran itu. Artinya limbah habis membaca Quran hanya hadiahkan pahalanya, itu maksudnya tuh. Dan adalah bacaannya itu jadi ibadah dirinya juga, menyanyi berniat berdahulu jadi ibadah keseninya kadang-kadang nang mayit, maka tiada memberi manfaat akan orang yang lain daripadanya. Dan jika membaca Quran ia akan Quran, dan jika membaca ia akan Quran, kemudian maka menjadikan ia akan pahala bacaan yang telah hasil itu bagi mayit itu niscaya memberi manfaat ia akan mayit itu. Nah, habis membaca Quran hanya dia akan pahalanya. Jangan belum bacaan dihadiahkan, apa dihadiahkan? Belum bacaan apa-apa lagi, dapat pahala aja belum membacanya tadi. Jangan Sidin. Apabila nangka itu berdahulu, maka itu tadi pahalanya gasan nang membaca, kada sampai lalu-lalu kepada orang nang mayit tadi. Tapi kalau limbah baca Quran lalu dihadiahkan pahalanya, itu manfaat bagi si mayit. Karena sesungguhnya menjadikan iakan yang telah hasil daripada pahala bacaan itu bagi orang yang lain daripada dirinya. Dan adalah mayit itu diberi pahala dengan orang yang lain daripadanya itu. Dan lagi kata hamba, dan lagi akan hamba nukil daripada Syekh Muhammad Ali Al-Qattan radhiyallahu anhu, bahwasanya memadai niat baca Quran bagi mayit itu sama diniatkan itu dahulu daripada bacaan itu atau kemudian daripadanya. Nah, ada yang mengatakan sebelum sesudah tetap hasil, tapi yang aula artinya setelah habis membaca tadi. Yaitu perkataan yang menyalahi akan perkataan Syekh Asy-Syalusi itu, dan demikianlah diamalkan oleh kebanyakan masyayikh. Dan lagi kata Syekh Muhammad bin Ali Al-Qattan itu dalam risalatnya, wa ruya an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma annahu amara ayyukra inda qabri suratul Baqarah. Diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma bahwasanya ia menyuruh bahwa dibaca pada kuburnya itu akan surah Al-Baqarah. Dan lagi ia berkata dalam risalahnya dan mengeluarkan oleh As-Sulami radhiyallahu anhu dan lainnya daripada hadis Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, ia berkata, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa lalu atas tempat beberapa kubur dan membaca ia akan qul huwallahu ahad 11 kali. Nah, melewati kubur nih membaca qul huwallahu ahad 11 kali. Kemudian memberi ia akan pahalanya bagi
pahalanya itu bagi segala mayit itu niscaya diberi Allah Ta'ala akan dia pahala sebilang-bilang segala mayit itu. Nah kita membaca akan nih berapa mayit nang dikubur itu kita dapat beratan pahalanya itu. Benar kita baca 11 kali kalau mayatnya 100 umpama di sini 100 pahala nang Allah berikan kepada si mayit itu tadi kita dapat beratan itu. Artinya bertambah nang bacanya lah. Jadi semakin banyak nang dihadiahi tadi semakin artinya dapat pahala nang si membaca qul huwallahu 11 kali tadi. Dan lagi ia berkata, jadi membaca itu ada harus doanya tuh dengan niat, ya Allah di hati. Setelah membaca ya Allah berikanlah, sampaikanlah pahalanya kepada fulan bin fulan, selesai. Bukan harus bahasa Arab tapi luput makhrajnya, bisa salah maknanya. Nang hendak kita minta manfaat bisa jadi mudarat bagi nang kita. Allahumma apa namanya? Ada tuh biasanya lah. Ada kata-katanya nang kadang-kadang orang baca doa arwah tuh nang bertolak belakang. Apalah, angkat ingat lagi nih. Ada biasanya nih tuh. Dan ada lagi nih permasalahan, mungkin semalam sudah kita bahas ya. Ada di satu daerah masalah ba'arwah lawan bahaur. Ba'arwah bahaur. Jadi ba'arwah itu biasanya sehari, menyehari, 2 hari, 3 hari, 7 hari, biasanya sampai berapa? 25, 40 sampai 100 itu arwah. Haul itu artinya setahun. Nah di sini ada antara doa haul dan doa arwah. Apa bedanya? Ada terkadang di satu tempat, nah mungkin ada orang yang berfatwa. Ada nang berfatwa ini kadang-kadang orangnya kada alim juga lah, bepander harap sampai bepander apabila orang bahaul lalu dibacakan doa arwah itu kada sampai. Nah ini ada di satu daerah, cuman nang bepander berfatwa nang kayak ini orangnya kada tuan guru. Orang ini kada bisa ilmu tapi harap bepander, ketujuh mengkritik orang. Beberapa kali terjadi, pas kebetulan waktu itu sidin tuh ada, kebetulan nang membaca doa ini ulun, orang bahaul, jujur ulun doa haul tuh kada hafal, ini jujur aja ulun. Kada hafal, dan Allahumma ilaika maraddan jamila tuh kada hafal, artinya biji-bijian bisa kelingkah apa. Cuma kenapa? Karena jarang terbaca, karena tuh panjang sedikit. Habis membaca doa arwah, doa handap aja juga. Nyapa doa handap ini ketujuh benar nang anu nih ketujuh panjang guranya apa pada lapar aja. Sip benar. Lo ini kan tahu juga sekalinya sidin tuh memang beberapa saat guru-guru dikritik. Tapi guru-guru ini indah melawan nih. Limbah membaca doa makanan depan ulun lawan nang ulun nih. Sidin kan mengisahkan apa-apa. Jadi di sidin dahulu sidin mengisahkan apa? Ada orang dia minta baca doa haul, sekalinya dibacakan doa arwah, ujar ampun rumah bahasa ulang, kada sah. Ujar nang ampun rumah minta bacakan bahasa. Limbah orang bulikan minta bacakan doa ulang. Maksudnya gitu. Artinya ujar orang bahari kada sah, kada sampai. Iyalah itulah. Ujar orang bahari, pian bang ya begitu. Kali ulun ini kita tahu bahwa si dini nang memadakan itu, tapi ditempar-lemparkan orang. Oke, ulun lah. Ulun minta maaf selama ulun sekolah 7 tahun di pondok nih, dan ulun hidup di Martapura tuh berapa? Awas tahu anunya. Selama ulun situ haul datu kalampayan. Haul guru Kasyful Anwar, haul guru Anang Syarani, bahkan haul siapa aja guru Zaman Mulia, dan haul nang lain. Nang membaca kadang-kadang guru sekumpul, nang membaca kadang guru-guru kita nang alim. Tidak pernah ulun membaca guru itu tadi membaca doa haul hingga doa arwah. Wani lebih madakan sidin tuh kada sampai. Tekang sidin nak aja. Wani lebih madakan sidin kada sampai.
termasuk dalam pagar. Sidin ini pernah berguru lawan guru dalam pagar. Alhamdulillah ulun pernah juga empat berguru lawan sidin tuh. Sidin kada sekolah tapi mengaji duduk wadah guru. Artinya mengaji duduk tuh ada juga orang banyak orang ngaji sambil mutadin bulik kitab sembilan aja ada bisi juga ngaji dengar guru nah ngaji wadah guru muin ya ngaji wadah guru fulan bin fulan ngaji duduk bulik kadang juga wanita pian madahkan guru tadi bahaul kada sah itu ditambah hauli guru-guru yang besar mahaul pulang di Martapura guru-guru nanu baca doa kada suah juga orang mendengar baca doa hauli hingga doa arwah handap pulang apalagi doa yang ditulis di Yasin sekumpul handap benar ya ke bahasa kita separuh ampun kita ada sampai handap benar ayo wani lebih madam kada suah juga sampai ini doang dia membahas menang lain bahasa harus kenapa kita membahas logika kalau madam kada sampai kenapa guru-guru tuh aduh ini madam kada sampai limbah nang kaya nang orang-orang di kampung mendoan pak membaca doa tuh madam kada sampai ulun jujur membaca doa kayaknya guru-guruan kayak itu jangannya peguruan ulun tuh guru-guru non di Martapura itu apabila orang bahawang baca doa awal paksa ulun dulu hafal jujur doa awal tuh cuman karena jarang tak baca kan ingat lagi ini selesai itu lagi pas lu nanyar nih pulang kayak itu pulang ada namanya petua kayak itu nah karena ini si anu tuh guru aja anu membahas kayak ini aja kebaruan dulu kada inya disuruh membaca doa haul ini memang hafal cuman kada orang kampung orang mendatang begini di situ kena aja asal tahu aja kok kena aku sembelihnya artinya ada momen yang tertentu artinya bukan kita pak menjelaskan jangan sampai nangka itu bapander apalagi berfatwa ada sembarangan jangan ujar siko ujar nah ini kadang-kadang terlalu ekstrim menyatakan fatwa sampai-sampai menyatakan kada sah tersinggung kita berarti ulun selama membaca doa orang kada sampai sedangkan sidin memang apa cuman bacaan sidin ini luput banyak jangan bahasa kita nang ya shin harus kada dasit bismillah nah dulu luput bener ya mandak ulun balik nih jangan bahasa kita serang balik nih kau bener sidin nih ain terus alhamdulillah kada dalam alif ain tuh ada hingga ain kada membedakan mana alif mana ain ayo tambah lagi nih Allahumma anzilir rahmah luput benar kan beda ayo kalau kita hendak bicara huruf makhraj huruf mana bagusnya baca doa handap tapi pas bacaannya intinya bahaul barwah minta sampaikan pahala sedekah pahala tahlil pahala Quran pahala sholawat pahala nang dibaca tadi nang digawi oleh sahibul hajat sahibul bait minta pahalanya kita sampaikan pahalanya kepada fulan bin fulan ada lagi nang bener ulang pian nang ekstrim bener nih apabila orang dia berdoa khusus bahaul si fulan lalu ma'arwahin yang lain-lain itu khianat pulang orang kasanya masih doa awal tuh satu poin aja kalau senang khususan ila ruhi guru fulan bin fulan kalau usah khususan ila ruhi sultanul aulia Syekh Abdul Qadir Jilani terbagi pahalanya aja bungul banget jalan ini dikira nang pahala nang urusan ma'arwahi orang tuh nang kayak kita memberi orang banyak kayak gini duit 1 juta dibagi lawan orang 100 berarti berbagi itu berapa 10.000 seorang aja lah apabila 10 ikut orangnya 100 orang dianggapnya kayak itu apabila banyak orangnya nang dibari berarti bagian ini sedikit duitnya itu urusan di dunia tapi kalau urusan akhirat berapa nang kita hasil umpama kita baca ini 1 juta hasilnya seberataan nang kita hadiah itu 1 juta ada dibagi dan ini kadang-kadang nang terlalu ekstrim bepander maka kadang-kadang bepander tang orang banyak tapi kadang-kadang orang kadang melawan nih tak kena ulun tuh udah selalu lawan pada orang-orang Tuhan ulun orang Tuhan ini mau dilihatkan kesian sidin ada hubungan yang lain nih kenapa guru dilihatkan nang kayak ini kada pas nih mau dilihatkan sidin ini mulai campur di kampung nih apabila dilihatkan jadi sidin makin menjadi coba dilawan supaya sidin sekat mat kedua lagi macam-macam ibarat mencatur atau orang lagi buka sekat sudah mat sudah aja dikada dilihatkan aja sudah nyata sini bacakan kalah dilihatkan aja kada disekat mat iya maksudnya sudah nyata salah napa bekakaras jadi weh nilon kedua apa lagi pada ponder kedua lagi kisah-kisah jangan kisah apa pian anak ilmu apa pian
anak ke atas, ke bawah, ke atas langit, ke atas ke mana, ayo ulun bawa. Akhirnya menganggap dawa penawas saja pulang. Nah ini kadang-kadang yang terjadi di satu kampung itu. Ini harus kita kadang-kadang kalau ada kayak itu, nah jadi bertambah orang lagi itu, jadi kita artinya menyampaikan, menyatakan itu. Jadi jisidin 11 kali tadi, sebilangan pahala nang mayit itu, itulah nang didapat oleh orang nang mahdiahi tadi. Semakin banyak nang dihadiahi, semakin banyak. Ya tadi ada boleh jar, maka si tuan rumah ini minta bahaul khusus abahnya, karena bagi-bagi. Ya kan yang bagi-bagi ini wali-wali belum disambat, jarang ada yang lain kalau. Julun pun itu kan disambat doa arwah, Allahumma ya Allah, ulun baca tahlil, baca yasin, membaca sedekah khusus pahalanya kepada bulan. Kan usana ila ruhi Syekh Imam Rasulullah Muhammad ibni Abdullah wa ali kulin wa sahabah wal qarabah wa tabi'in wa kan usah baca itu. Berarti nang dulu disuruh dihadiahkan kepada Nabi, keluarga, para sahabat, para wali-wali, orang para nabi dan rasul, tabagi juga ngarannya itu. Bahkan apa kita menghadiah itu? Supaya menghadiahi orang wali ini, jika bahasa kita doa itu makin tajam, makin mustajab, itu maksudnya. Kadang pada dibagi-bagi. Maka nang ini tadi nang bepandir nih kadang-kadang guru juga, sekolah juga. Cuman karena ada ekstrim, ada masalah lawan guru si bulan, ini ada jadi pakai. Lima ada guru itunya ada disuruh orang lalu bepandir maka itu. Nah ini luput aja nih juga. Karena ada urusan pribadi lawan guru bulan ini ada kelas, lalu bepandir nangka itu. Nah ini kadang-kadang nangka ada pas. Waruya min hadisi Anas bin Malik khadimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qara'al mu'min ayatul kursi wa ja'ala tawbah li ahli kubur adkhalallahu fi kulli qabrin minal masyriq wal maghrib 40 nuran wa wasallallahu alaihim madaji'ahum wa utiyal qari'u thawaba 60 nabiyan wa rafa'allahu ta'ala bi kulli mayyitin darajah wa kutiba lahu bi kulli mayyitin asyra hasanat. Dan diriwayatkan daripada hadis Anas bin Malik radhiyallahu anhu khadimi Rasulullah berkata ia, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila membaca orang yang mukmin akan ayat kursi dan menjadikan pahalanya itu bagi ahli kubur, niscaya memasukkan Allah taala di dalam sekalian kubur itu daripada masyrik hingga maghrib 40 nur, 40 lampu, 40 cahaya masuk ke dalam kubur-kubur orang yang dari masyrik ke maghrib tadi. Dan meluaskan Allah Ta'ala atas mereka itu akan tempat berbaring-baring di dalam kubur mereka itu. Dan memberi Allah Ta'ala akan dia itu akan pahala 60 nabi. Pahala nang membacaan itu tadi diberikan Allah pahala 60 nabi. Dan mengangkatkan Allah Ta'ala baginya itu dengan tiap-tiap satu daripada mayit itu akan 1 darajat. Dan menuliskan Allah Ta'ala baginya itu dengan tiap-tiap satu daripada mayit itu akan 10 kebajikan. Dan lagi ia berkata dalam risalahnya itu, wa fi tadhkiratil Qurtubi min hadisi Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innaka tatasaddaqu an mayyitika bi sadaqah wa yaji'u malakun minal malaikah bi atbaqin min nur fayaqumu ala ra'sil qabri wa yunadi ya sahibal qabri inna ahlaka qad ahdaw laka hadhil hadiyah faqbalha fayudkhiluha fi qabri wa yubsahu lahu fi madkhali wa yunawwaru lahu fi fayaqulu jazallahu anni ahli khaira fayaqulu fariqu dalikal qabri ana lam akhluq li waladan wa lam yadhkurni bi syai'in fa huwa mahmum wa ghairu yafrah bil hadiyah. Tersebut di dalam kitab Tadhkirah Al-Qurtubi rahimahullahu taala daripada hadis Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ia berkata, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya engkau berbuat sedekah daripada mayitmu dengan 1 sedekah. Ikam bersedekah niatnya gasan si mayit dengan 1 sedekah. Maka datang dengan dia seseorang malaikat daripada beberapa malaikat dengan talam daripada nur. Maka berdiri ia malaikat itu di atas kepala kubur itu. Lalu malaikat ini membawakan hadiah nang kita nang hidupnya lah ke dalam kubur, berdiri di atas kubur orang nang kita hadiahi nang sudah meninggal tadi. Dan menyeru ia malaikat, lalu ujar malaikat memanggil, hai orang yang mempunyai kubur yang garib ini, hai orang nang dikubur, nang ikam di soronganan aja, nang ikam dalam kubur ikam, kerabatmu itu telah memberi hadiah mereka itu bagimu akan hadiah. Nah ini kiriman dari keluarga ikam. Terimalah olehmu akan dia. Nah ini terimakan ikam.
terima akan kiriman daripada kerabatmu. Maka memasukkan malaikat itu ke dalam kuburnya itu, dan meluaskan ia malaikat baginya di dalam tempat masuknya itu, dan menerangkan ia baginya di dalam kuburnya itu. Maka berkata ia, mudah-mudahan membalas Allah Ta'ala daripadaku akan kerabatku itu dengan balasan yang terlebih baik. Nah ujian ini mendoakannya nang di dalam kubur tadi. Maka berkata mayit yang hampir kuburnya itu, aku tiap ujian nang dihiga-higa nih, nang dihiga nang kawanan nang dihiga-higa nang kubur nang kita di, aku tiada meninggalkan bagiku akan anak dalam dunia kadada, aku besi anak kadada, di sanak kadada, kerabatku nang maha hadiah hilonako. Maka tiada ingat akan daku dengan suatu sedekah itu, maka adalah ia sangat duka cita, dan orang yang lain daripadanya yang mendapat sedekah itu sangat suka ia dengan sedekah yang dihadiahkan oleh kerabatnya itu. Maka dari itu kita kalau baca doa, khususan man la dzaira wa la dzakira lahum, tambahin itu jangan guru hari supaya nang kadada ada kerabat nang mahadiahinya dapat juga bagian, dapat juga ada apa aja kita anu tempiasannya kah jaga kita tenang, dapat juga ada dapat sawabnya. Adapun kurban, maka bersalah-salahan ulama padanya, adakah harus diperbuat bagi mayit akan kurban atau tiada harus, dan adakah sampai pahalanya itu kepadanya atau tiada. Maka kata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah, la yajuju tadhiyah anil ghair bi ghairi idnin wa kadzalika anil mayyit illa ayyakuna usadi. Tiada harus berbuat korban daripada orang lain dengan tiada izinnya. Kada boleh pian mengorbani ulun, hendak mengorbankannya supaya guru berkorban, tapi pian kada minta izin ulun, kada sah, kada hasil, kada dapat. Dan demikian lagi tiada harus berbuat korban daripada seorang bagi seorang mayit, melainkan bahwa adalah ia berwasiat dengan berbuat korban itu. Aku mengorbankan abah, adalah apa kita berwasiat? Aku mengorbankan abahku, aku mengakikah abahku, kan usah bakikah nang sudah mati, apalagi kuitan. Kita ini nang diakikahi oleh orang tua kita, bukan kita nang mengakikahi kuitan kita, terbalik. Kadang-kadang kayak itu, aku niat belum berakikah kayak mau korban, aku nih kira belum berakikah sok aja mau korban lah aja, kurang berakikah dulu harus mau korban. Amun waktu bulan hari raya korban, berkorban secara otomatis kata Imam Aramli itu masuk. Pian nih berkorban lah, berkorban di apa aja kita berkorban hari raya tuh. Pian belum akikah itu masuk pahala akikah. Seandainya pian belum akikah. Dan akikah itu kan sudah gugur haknya kepada abah tadi, kepada anak itu bila kada mampu. Ini kadang-kadang kita ulun buka korban, arisan korban dari kampung macam-macam versi itu ini. Ulun gurui apa ngarannya kesan ulun aja kada hendak lawan anak kesan anak. Nah juga kada paham nih. Ini kita nah ulun anak ulun belum korban. Ulun ke anak dulu ini hadiah apa akikah lah akikah. Anak dulu nang diakikahi. Ini bisa akikah mengkorban tuh umum sudah ada masalah. Satu di antara ahal rumah itu yang korban itu sudah mendapat sunat kifayah sudah. Nah bicara korban ini bisnya akikah lah. Arisan akikah biasanya. Ulun guru akikah anak pian pang dia belum pang dia. Nah anak dulu pian kedosa. Pian ini hak pian lawan abah pian. Karena abah pian kada mampu, gugur hak pian ini atas abah pian tadi. Seandainya pian tadi pian ganal sudah balik, abah pian mampu, itu sudah gugur haknya. Tapi seandainya abah pian nak mengorbankan kayak Pak Julung duitnya nanak, sandika mau korban, aku beriakan, nodika hadiahkan, aku ibahkan. Anak nang sudah balik tadi nang bawakil untuk berkorban atau bakikah kasan dirinya, bukan si kuitan. Kuitan tadi yang bilang sudah balik gugur. Nah ini supaya paham dalam masalah akikah. Lalu kita nih belum akikah, kira-kira belum bang ya, karena orang di kampung beri jangan ada akikah, aku ini susah juga. Lalu kita mampu, lalu anak kah kuitan kan kayak anak dulu. Anak nang belum balik kan sudah balik kah, nang belum balik dulu. Menyadarnya hanya nang sudah balik, tapi caranya kayak itu. Nah ini tentang masalah korban itu di dalam kitab Sabilul Muhtadin Datuk Lampian jelas masalah akikah dan korban. Jadi apabila boleh ada yang mengatakan bagian ulama apabila berkorban tadi belum berakikah boleh,
Allahumma hadhihi akikati wa korban, ini akikahku dan korbanku, boleh dua. Tapi seandainya kada diniatkan, apa kata ulama, secara otomatis masuk. Sama kalau kita mengqadha, khusus ibu-ibu biasanya mengqadha puasa Ramadan di bulan Syawal. Ada yang mengatakan niatnya qadha dan puasa 60 hari bulan Syawal. Ada yang mengatakan tidak boleh karena ini wajib, ini sunat, tidak boleh. Apabila kada diniatkan tapi puasa mengqadha Ramadan di bulan Syawal sekalipun tidak diniatkan, puasa 6 hari bulan Syawal secara otomatis masuk pahala puasa bulan Syawal. Nah ini yang jelas. Kalau sudah niatan ya sudah masuk. Tapi seandainya diniatkan, ini khilaf antara ulama. Jadi lebih baik kalau sudah berniat mengqadha dan puasa 6 hari bulan Syawal, ini keluar daripada khilaf. Lebih baik itu kata ulama secara otomatis masuk. Karena ini al-saghir yadkhul fil kabir. Nang halus masuk ke dalam nang ganan. Itu kaidah. Nah, ini diperjelas kita kadang-kadang. Ada nang 4 ulun gurih berdua 4 jar. Asan ulun lawan anak ulun. Julun anak pian berapa gerak? 2. Kalau saya pian Bang, anak pian aja nama kau akikah. Maka itu julun seikung aja 4 jar. Oh, kenapa pulang jadi bangun terus seikung? Modelnya tuh rasa kerugian maki kayak anak sorong kandak. Nah, salah paham. Kewajiban kita. Imam Syafi'i mengatakan sunat berkorban, tapi Imam Ahmad bin Hambal wajib berkorban. Anak yang lahir itu wajib berkorban. Wajib bakikah? Wajib diakikahi. Kenapa? Karena nafsu si anak itu tergadai, tersandar apabila belum diakikahi. Tapi Imam Ahmad bin Hambal dan Karasto wajib usia kada mampu. Amunnya kada mampu boleh lawan ayam, boleh lawan itik. Kada kawa aja nukal itik, cari burung burak-burak sebelah. Zaman kita kesana ini umpama hendak mendapat Imam Ahmad bin Hambal, tapi Imam Syafi'i mengatakan itu sunat, bukan wajib akikah. Lakian sudah jelas 2, itu sudah jelas boleh. Kita 1 aja kalau karena mampu 2, 1 boleh hasil sudah. Tapi nang sunatnya 2. Nah, bedakan. Tapi kada mampu jadi seikung aja, karena seikung pulang tahun dudi, kada apa boleh. Hasil aja tetap 1 kambing bagi laki-laki itu hasil, sekalipun yang sunatnya itu 2. Dah mampu, nang kadang-kadang tuh nang mampu 4 juta seikung, nah dina luput nih seikung aja kan kredit aja, mampu aja apa bukan kredit, tahun dudi pulang gak menambahi seikung, ibu sih meninggal lah, kayak apa kisahnya. Geroejar ulun nih apa ngarannya bakikah nih sikung sapi sorong aja bagus lagi, ada bapak tambahin lagi 2 ikong sapinya, ada kambing teganal lagi, gak ada masalah. Cuman yang sunatnya itu karena kambing tadi mutaba'ah sunnah, bagus itu. Jadi bagus dalam bahasa kita kambingnya aja 2. Jadi kadang-kadang itu bermasalah. Akikah aja kenapa betujuh, makanya laki-laki berdua. Kenapa hitung juga? Hasil aja, boleh aja maksudnya kayak itu. Menanak hitung 2 bang, jar udah lakian berdua, bebinian berapa? 3, berarti 5 aja orangnya. Itu salah aja juga. Sikung aja bang, pulang ada masalah juga. Arti akikah itu ma'uriqa bihidam, yang ditumpahkan darah kala itu. Kenapa jadi nangka itu? Karena anak yang belum diakikahi sedangkan orang tuanya mampu, seandainya anak itu meninggal lagi halus, anak itu tidak bisa memberikan syafaat kepada orang tuanya karena dirinya itu belum kita tabusi, masih tergadai. Makanya Muhammad bin Hambal wajib sih diakikahi, jangan kada. Kenapa apabila akikah dari akikah anak ini kada memberikan syafaat kepada orang tuanya seandainya anak itu meninggal lagi halus. Tapi ada longgarnya juga, karena harus lawan kambing tadi, kalau aja lawan ayam, lawan titik, kelarang sedikit. Ayam pulang, ayam jagaunya kada kawa, ayam meras kan apa juga. Ya sampai kada kawa juga, borong burak-burak dapat menjipah hatinya mama marit kada apa juga. Tapi jangan diambil pendapat ini nang mampu ujar gurunya dan kayak ujar guru ujar boleh aja bagi kalau ayam. Nah luputan nih. Kadang-kadang kita maaf kita nih pada kada mampu, ulun kadang-kadang kita kada mampu lah juga. Guru aja berapa gerak kambing harganya? Anggap kambing guru yang sedang tuh anggap 2 juta lah.
Hapikam tuh berapa jual? 3 juta guru aja. Larang hapika, larang kambing. Padahal ada mampu. Kan luput aja kok. Coba kita berpikir. HP ini 3 juta, 4 juta harganya. Akikah anak 2 juta ada sanggup. Nah, sedang tuh sudah dasar kada hendak ya, Pak. Dasar kada ada. Mun kita orang bahari dasar kada ada juga, tak bagi kada dasar kada ada. Mun we ini mengepang. Aman semua. Ada aja sudah. Nah ini jadi Imam Ghazali kada boleh. Ini ulama mendakat kecuali si mayit itu, si nama meninggal tadi berwasiat aku kena korbanakanlah kok. Nah berarti boleh dikorbankan. Nah tapi kalau nya kada berwasiat ataupun orang masih hidup, ada tahu pian aku jual mengakikahi atau mengorbani di sana kunang di Mekah sana. Telepon kada loninya mah bari, ding. Aku nak akik apa mengorbankan ikam lah, aku berkorban desa nikam. Kada bawa kae. Nah itu. Dan inya artinya kita beritahu menang mayat Pak harus berwasiat inya. Mun kita hendak pada deng aku mengorbankan kamu sudah kan mati. Kawalnya mau pada kada wala. Nah kada kawa. Nah itu bedanya lah perbedaannya. Nah ini kadang-kadang nang kakak itu itulah nang kakak itu kada apa katanya kada betakun. Kada tahu ilmunya betakun. Sama di kampung tuh kadang-kadang masalah korban, ada yang menyatakan boleh dimakan, ada yang kada. Korban tuh nang mana nang boleh dimakan, apabila nazar kada boleh dimakan. Apabila nya kada nazar itu bagus dimakan. Kayak pegang nazar tuh. Dikira nang benajar tuh aku kena apabila anu benajar ma berkorban. Itu nyata sudah. Tapi ada yang ditakyinkan untuk korban. Takyin. Barisan, utama barisan. Barisan itu sudah dijelaskan gasan berkorban. Berarti ini takyin di dalam kitab Mabadi ilmu fiqhiyah, Mabadi ilmu fiqhiyah itu disebutkan karangan Haji Muhammad Sarni Alawiyu. Ini insyaallah kita baca lah. Ulun kemarin ketemu lawan cucu Sidin. Lawan anak Sidin. Jadi ketemu lawan anak ya Haji Muhammad Sarni Alawiyu. Jadi ujar Sidin, ulun minta izin hendak supaya apa dibacakan kitab karangan Abah Sidin. Dan alhamdulillah dapat ijazah. Ada kitabnya tulis. Nah, tulis Sidin. Ijazah ajintu lakum bitaklimi kutubi walidi. Jalan Sidin. Jadi banyak karangan Sidin itu tauhidnya ada, tasawufnya ada, fikihnya ada. Nah, takyin, arti takyin itu ini sudah ditakyinkan kasan korban. Minta maaf. Kadang-kadang ada tuan guru nang membahas itu, boleh aja. Julun nang boleh itu disebilal boleh. Sebenarnya korban sunat itu bagus dimakan. 3 kalau dimakan, disimpan, kemudian dibariakan. Adhikar, it'am, idhikar dan artinya as-sadaqah, disedekahkan. Itu yang sunat. Kalau yang wajib ini tadi kadang memang disebilal mutadin karena bahadis apa dalam sebilal di zaman Datuk Kalampayan kadang orang berkorban tuh baharisan. Jadi kadang hukum dalam sebilal. Lalu ini ada di zaman kita baharisan karena membantu kalau nang ada mampu. Karena zaman kita ini zaman baharisan kredit sudahlah. Tapi dengan niat kita nih tadi baharisan bakuncang tadi ini bakuncang. Namun nang kita nang sikung-sikung ada baharisan di kampung di sini baharisan soal saja. Tapi dengan cara nang kada nih tadi relakan inya karena terbuat duit kita di situ. Nah, relakan tuh. Nah, jadi ditakyinkan kesan itu sudah termasuk nazar dalam sebagian ulama yang muktamad. Yang muktamad. Sampai dikatakan coba kita buka pembahasan Habib Taufik Pasuruan. Habib Taufik Segaf Pasuruan. Sampai ulun nukar kemana guru hendak nukar kambing kasan berkorban itu takyin tidak boleh dimakan. Seandainya kambing itu mati wajib diganti kalau kita mampu. Itu ditakyinkan ngarannya. Lain hendak mana guru hendak nukar kambing kasan sunat korban. Ini kata-kata kita nih nang keluar. Itu yang bisa menyebabkan ini nazar, ini sunat, ini wajib. Coba buka penjelasan Habib Taufik Pasuruan. Ulun cari kitabnya masalah takyin. Bujur. Ada guru nama rasi ulun kan datang tapi kada di hadapan ulun. Kada dojon. Pokoknya
bagus dimakan. Ujulun bagus dimakan kalau korban tadi sunat. Nah, minta maaf kita bahas salah korban. Ini masalahnya nang barisan nih, nang barisan. Mun itu Bang Guru jar, barisan cuman diniatakan kasan sunat korban. Kawalah beratan dikumpulkan dulu. Di kampung. Biasanya kan sebulan setahunnya 500.000, 4 tahun selesai. Di kampung itu anak membantu nih. Padahal kata sebagian ulama itu pada itu buat korban gitu. Anak korban, duit orang termasuk. Orangnya umpama sekian 4 tahun, berarti 500 saja, sedangkan umpama hitungannya 2 juta. Berarti 4 tahun tadi 500, berarti duit pian termasuk pada dulu. Tapi jangan dengan cara at-taradhi, bereda-redaan, berela-relaan aja gitu. Artinya aku ikhlas saja membantu kamu, saling tolong menolong, ada masalah. Nah, ini masalah ta'in. Kalau memang ta'in kadang amun ada najar aja nang kada boleh jadi makan. Itu najar itu jelas. Ta'in ini nang kada dibahas. Dita'inkan untuk khusus di korban. Nang bagus tuh nang korban nang ta'in itu kada usah tahu menahu serahkan nang panitia, ada usah nang apa. Ini kadang nang korban kadang-kadang anak minta banyak pada orang. Minta ulun jar 20 bungkus. La ilaha illallah kasana pembagi orang kayak apa? Ibu korban di rumahnya udah sejumlah orang pihak panitia situ kada mau ke. Ini panitia nang uyuhnya, panitia nang maunya kepala membagi akan di kampung. Nah, itu maksudnya. La yajuju tadhiyah, dan kata setengah ulama harus berbuat korban. Nah, ini wallah subhanahu wa ta'ala alam. Tapi kalau ulama utamat tadi kada harus, tapi ada yang mengatakan boleh menghormati orang yang meninggal. Allah subhanahu wa ta'ala alam. Bismillah Nabi wa alim Nabi bisiri suratul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa barik wa sallim ajma'in. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حال اهل النار. نسالك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا الى حبك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل وارزقنا فهما استقاما انك على كل شيء قدير. اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمينا عنا ولا تذهب بركات علومهم عنا. اللهم انا قد استودعناك علم ما علمتنا وما قرأناه وما سمعناه مرة حتى تجعلنا حافظا عن ذلك كله عن ظهر القلب وتفهمونه ولا تنسينه يا مولانا يا رب العالمين. صلى الله عليه وسلم محمد وآله وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.